Kubonakala kungaziwa bona kuzokwenzekani ngesiqunto esathathwa ekhonferensini yenarha yehlangano ebusako, njengombana kulingwa ukuhlela ngobutsha i-ANC. Abarholi abaqalene namacala abudisi kwa-ANC, amacala afaka phakathi ubukhohlakali, ukukhwabanisa kunye nokukhukhutisa imali, bafuna bazihlambulule ntanzi ngaphambi kokuthi bangaraga nomsebenzi wabo. Usihlalo we-ANC uGwede Mantashe uthi abarholaba kwanje bafuna ukuthi siqalisiswe kuhle isiqundweso begodwa singasetshenziswa ekhonferensini zabo. Funa siyitshintshe le nto of i-association of the wounded. Sithi ka sinamatyala sidibane senze iblock ethi mayingabi kwi-step aside, but bonke abantu bathi mayingabi kwi-step aside banamatyala. Ikomiti esebenzako ye-ANC isola ngokuthatha ihlangothi akulandelwa umthetho, njengombana kutsho amaphuzu 9. Ikomiti le yawutjhugulula umthetho lo, yathi bonke abaholi abaqalene namacala kufanele bajanyiswe ku-ANC, bese kuthi nange balahlwa licala bathokoze umsebenzi ku-ANC nakwarhulumende. Unobhala zombelele we-ANC owajanyiswa ku-Ace Magashule uthi imithetho le yokuthi abantu bazihlambulule iyakhetha, isetshenziswa ebantwini abafuna amajugululo ehlanganweni ebusako. When I'm nominated, charged or no charged, I was elected by conference branches of the ANC. Once I'm nominated, I will accept nomination. I will go to the national conference because I know I will be a delegate of a branch of the African National Congress. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uzithola ngaphakathi kwendaba mraro le ngemva kokubhalela kwakhe ukubika isehlakalo sokugqekeza eplasini lakhe iPhalaphala eLimpopo kunye neensolo zokukhukhutisa kwemali emadola we-Amerika. Le nto kapresident masingabikho excited about it, okay? Masibe patient. Ubumoshile, unetyala, uzawustep aside, futhi akazubiza meeting, akazubiza rally, uzawuhamba nje kakuhle aphakamame. UMantashe uthi u-Arthur Fraser ovulela umengameli uRamaphosa icala kumele uphendule umbuzo lo. Fraser, ubuphethe i-state security. How did you get le information? Uyinikwe ngubani? Funa iphendule loo. Uba ngaba kukho umntu kwaba bantu baku-protection kapresident ofufuzela information as we suspect, funeka simazi. UMantashe uphakamise ukuthi umengameli uRamaphosa ayiphendule imibuzo ethinta ukwetshiwa kwemali eplasini lakhe. Umthetho wekuzihlambulula kwamalunga we-ANC wenze bona ihlukane ukuya phambili i-ANC. Abanye bazizwa ingasuthi iqothelwe bona ngomthetho lo.